Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana ndi nkhani zosiyanasiyana zochitika m'Malawi muno. Chomwe tingakupempheni tipangeni like, share komanso subscribe video yathuyi. Mademu ngati sana yake mwino. Inesa I'm announcing that I will be joining that demonstration. I want to show the country that indeed I was one of the people that brought in multi-party democracy in this country. And that I will join that person that says he's ready to die for Malawians. I am also ready to die for Malawians. And my warning to Chakwera, that indeed I'm coming there. I'll be marching with that guy who has told himself that he is going to demonstrate. He's told Malawians that he's going to demonstrate. Ine ndikaenda naye kuchoka paja namenyedwa Silvesa namiwa mpaka kutikapereke another letter kuti ine ndiyenda nawo. Ine ndine kamlepo kaluwa sindikuopsesa munthu aliyense koma ndikayenda nawo ma demonstration amenewo. Ndakonzeka naneso kamwalira ndi munthu uja ndisamsiye ndekha ayi ndikhale naye ndiponso ndikakhala ndili pompo ndikaone mene akupheredwera ineso ndikauza kuti mundipheso pompano. And my body, my blood will be the sembe ya ziko lino ndi my elections apa 16 September. Ine ndikakhala nawo ngati kamlepo kaluwa pama demonstration amenewo. Ndikupempha Sobakili ngati angakonzeka bwere akayende nawo. Chifukwa ngati indeed anayitanisa kuti m'Malawi muno mukhale multi-party ayenera abwere akayende nawo. Ine ndipita kukayenda nawo. Andi ndakonzeka kupita kukayenda nawo. Sindinyamula china chilichonse ayi. Sinditenga kapena mpeni kapena chani ayi. Ndikayenda nawo. Ponso ndikakhala ndibe china chilichonse. Ndikangokhala ndi trouser ndi shati. Shatiso ndikavala ya gwanda. Sikavala shati yaitali kuti azikandidula bwino mmendo ndi mikono. Ndi apolisi konzekani. Ame konzekani. Ndikayenda nawo ma demonstrations amenewo. Anyamata IMCP amene mukuzivutisa nkumaponya ma video azimene zinkachitika kale nkumafananiza ndi zapano nkumati kuti sizinayambire pano zikuchokera kale ngakhale zipani zapitazo zimapanga zimene zitikufuna tikuuzeni kunena kuti zikusiyana kwambiri. Zapanozi zaonjeza, zapanozi zapyola mwezo chifukwa nthawi yambuyo mukunena ya ulamuliro wa DPP sitikukana. Anyamata a DPP makadeti ankachitira nkhanza ziko muno koma sanafikepo potetezedwa ndi apolisi ngati mene zikuchitikira panopa. Sanafikepo pomayenda limodzi ndi apolisi ndi kumakapanga anthu nkhanza. Sizinachitikepo zimenezozo. Anyamata a DPPO amayenda okhaokha ndi kumasakasaka anthu amene akuwafunawo ndi kumalimbana nawo opandapo apolisi kuonerera, opandapo asilikali kuonerera. Koma sopano izi za MCP izi ndi zafikapo sopano. Anyamata MCP akuchita kuperekezedwa ndi apolisi, akuchita kuthandizidwa mu nthawi ya DPP sizinachitikepo zimenezo. Aliyense opezeka akupanga zimenezozo wachipani cha DPP amalandira zilango nthawi yomweyo, amaoneratu zilango nthawi yomweyo. Apolisi samanyengerera. Koma zapanozi apolisi akulephera kuthana ndi anyamata a MCP malo mwake akuwateteza. Soka ndiro MDF tachitani compare MDF ya pano ya ulamuliro wa Lazarus Chakwera nde muchite compare MDF ya Professor Peter Mutharika. Mupeza kunena kuti nthawi ya Professor Peter Mutharika kunalibeko uchitsiru umene ukuchitika panowa. MDF inali yolemekezedwa, anali mabwana, anali mabiga akafika pamalo osati zisiru zimene zili pano za MDF zimene zulo zakhwachisiratu kulilongwe pa mademo amene asogoleri omenyera maufulu amapangisa.
zona MDF ingafike ndithu MDF zona kuteteza zigawenga kulephera kuthana ndi zigawenga MDF inu amene mukuponya mavidiyo inu ndi patino mu ulamuliro wa DPP pamene panaonesa anyamata a DPP makadeti akuyenda limodzi ndi MDF nkumatetezedwa. Ndi patino pamene anyamata a DPP anayambisa chisokonezo MDF ili pomwepo nkumangoonerera ngati mpira nkumangosekerera ngati mpira. Ndi patino ndi nthawi yokha ine Lazarus Chakwera chiyambire ni mbiri ya Malawi maulamuliro onse amene achoka kwakhala kukuchitika zinthu koma sitinaoneko nyasi ngati mmene zachitikira panopa ayi. Zaonjeza panopa zaonjeza zigawenga sizingateke, there is no way kunena kuti zigawenga zikachite overpower asilikali ankhondo. Zona zimene zonso asilikali ankhondo zona nkumaonerera chitetezo chathu chomaliza cha nziko ndi kumaonerera nyasi zikuchitika opandapo china chilichonse. Anthu amene timanena kuti mabige, anthu amene timalemekeza nziko muno kunena kuti awawa ndi mabwana. Inu asilikali tikulemekesani, mukamafika mmakwala mutizikuopani ndinu adani. Muziwe kunena kuti mwalembesa udani pakati pathu, tikamakuonani ndinu adani, si inunso asilikali athu yayi. Ndinu mbalame za wanthu tizikukugendani mmakukamo mwakhwachisako basi. Mukalephere inuyo asilikali, inuyo Malawi Defense Force mukalephere kuthana ndi anyamata azikwanja. Mukalephere mmene munagwirira profession mu nthawi ya ulamuliro wa DPP munaonesa total professionalism. Panopa ili kuti profession yanu inu MDF mungafike zona pomasekerera zigawenga. Munathana ndi makadeti a DPP mulamuliro wa DPP simunawanyengerere, mudathana nawo. Panopa mukulephera kuthana ndi anyamata a MCP zona inuyo mwafika pamene pa MDF. Ndali zake za mtundu wanji za panopa, za mtundu wanji zakufikisa ndi pamene papa inu MDF. Ndiye tikufuna tikuuze ninu MCP kuti olo mutaisesa makabwanji kuponya mavidiyo kuponya chani, koma mavidiyo amene mukuponyawo akusiyana kwambiri ndi zimene zikuchitika pano. Chifukwa zimene zikuchitika pano chimene chikudesa nkhawa apolisi ali involved, asilikali ankhondo ali involved, zosiyana ni mbuyomo anyamata azipani akayambisa chisokonezo apolisi amathana nazo, ame amathana nazo. Pamene pano anyamata achipani cha MCP akayambisa chisokonezo zokha panthu ndi pamene apolisi asekerera, ndi pamene ame asekerera namavinira ngati akuonera ngati akuvina gule wankulu. Zona zimene zonso zafika pamene papa ziko lino. Inu asilikali ankhondo zafika pamene papa mufuna mutuze zimene zozo. MDF mabwana amene timati mabige mukamadusa m'matawuni timachita kuzowa kuti awa ndi yafika green mabige. Mwafika pamene papa tizigendana m'matawunimu, mukufuna tiyambe kugendana m'matawunimu ngati mbalame, tizigendana m'matawuni, tiziyenda ndi malegeni kuti tikaona asilikali ni kumugenda ndi legeni. Mwafika pamene papa asilikali asa mwatikhumudwisa kwambiri. Timakulemekezani kwambiri asilikali ankhondo, timakulemekezani, koma papa mwakhwachisa mwaonesa moyo wa uchisiru kuti ndinu makapenieni. Mwakhwachisiratu apapa mwazichosera malikisi, si inunso madolo yayi ndinu makape. Mukamakhala mabalakisi mwa asilikali muuzane. Valentino Phiri uwauze anyamata ako iweyo ndi anyamata ako ndinu makape okhaokha. Sitingakunyengereni ayi. Simungalephere kuthana ndi zigawenga anyamata a MCP ndi kumalolera kupweteka anthu. Kumapweteka anthu kumaucha magalimoto inuyo muli pomwepo. Muli mendototo viyo, muli zipumi toto viyo, mutabwera ndi matata anu ngati mupangapo zokupsya. Osazowa kuti mufuna mpangepo uchisiru okhaokha inu a MDF. Mwatikhumudwisa kwambiri asilikali, mwatikhumudwisa kwambiri. Timadalira kuti ndinu chitetezo chomaliza, koma mmene mwapanga uchisiru otheratu, ndipo ndinu makape, si inunso madolo nziko muno yayi. Imene mukuyirembesayi tizingogenda namo matawuni musopano, tikakuona tizingochita kuthamangisa ndi malegeni, ndinu makape ko basi.